Kāiga e mamata mai i le aso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō la kotou kātaki. Ai la nei, ua kaku mai loa Talatuku i lenei le motu o Alofi, a le motu o Vakalasi. Ti ko ona Talatuku, e tou kamata i le ano fakafelāvei ki le potu fakaʻaliki lenei o Vakalasi. Ti ko le pasina fakamāvaʻa atu, kāiga, o Talatuku malilie la o Alofi, ko le fakafelāvei na fakasoko ki le potu fakaʻaliki o Vakalasi, o uiga ti mo le isitolia ki le kamataʻaga o le launiu fakaʻaliki ko le Vakalasi. Na i ai foki mo le felāvei na fakasoko ki le tagata lenei ko Esikiele Lie i le kapela lenei o le Mafutapu i Papaloa. Ko le fia ʻilo ki le fetuʻu na laga ai a le kapela nei, ti mo latou foki na gaʻoi ia a le kapela o felaʻaki ai ki ona faigataʻaʻia. Soko mai ko le tasi felāvei na fakasoko kia Atelemo Lie, tafito ki lona maʻuli tokatasi i le motu lenei. Tasi mai Talatuku o uiga ti mo le neʻa kai, ti na fakafelāvei ki le tagata lenei ko Sepa Sekeme. Fai le umu, lasi mo le taʻoga puaka, lasi mo faʻasiga neʻa kai malilie, sa i ai foki mo le kina lenei a latou ko le fakaiufi. Toe kau foki mo fafine ki Talatuku o Alofi, leia na tupu ai a le fakafelāvei ki le fafine lenei ko Ana Tone, o fia ʻilo tafito ai ki ana gaʻoiʻaga fakafafine mo ona faiva kesekese ala i lona maʻuli nei. Ko le tasi mai Talatuku Alofi nei ko lotou mataga i Vaivevela. Ko le ganeʻa lenei na tautauʻau ai a le fenua o faitoʻo atu i ai. Koi tou aga o maʻua fuli o fakamatala ki ai i lenei fakafelāvei koi fakasoko ki le matuʻa lenei ko Falakiko Lape. ʻOki ti soso mai tatou mei ai ki le tasi e fakafelāvei na toe fakasoko ki le potu matuʻa lenei o Aloisio Tone. Tafito, kāiga, ki le faʻasiga maʻuli na maʻua e tupuʻaga o tatou i muʻamuʻa atu, o kaku mai ai loa ti mo lenei a le maʻuli kua tou nofo mai ki ai i aso ʻanei. Ti fakaʻoki atu loa a Talatuku ala o Alofi, e fai atu loa a lotou sualau matuʻa, ti mo lotou foki gā mako taufai, na lotou aga o faʻufaʻu, ke tapono loa ki ai, kāiga, a malilie nei o Talatuku o lotou fenua lenei ko Alofi. Alofi mo ona Talatuku, ko lena fanatu. Tapu mo ʻaliki fakamālō a maka e fai ko lakou fakamatala o uiga mo la tau kauga ala i le tenu o Fatomeota. O i sena kenu me e kala e toa ala mo fuga ala ti mo le ua. O i ko se neʻa fakaʻaloʻalofa la mo tatou se ua kae pela. Fakamālō atu Vakalasi mo tagata fola e ala o kaikai ko le tino loa tupu valu fā i kaku a lotou aga o fai a le katoaga nei kua lasi kua katoa fotonaki ai. Au kua tonu loa le masao ala ke latou fakafoli le fenua ale ai se fai se kauga. Fakamālō ake le loto meʻa a mo le kautasi tapu o Malia. Oi la latou fai se lovena la ke saosao a fole tagata. Oi ke saosao a fole tagata la na taʻo meʻa ti mo lavea. Oi au kātaki mo le fakafeʻao ala mo le kautasi Losalio ala o tokoi le kau tiasolo. toka malie, teuteu mai kotou Sikama mo Fakalasi. Kava ko ki tuki. Au malo atu ki tegi kava ku matua. Tou atu ki lalo ka palu. Kava ka sui. Sui ke tonu ke manumanu, ke maʻuli malolo Fakalasi. Maʻuli malolo mo Atelemo, ulumatua o lo tatou fenua. Maʻuli malolo Filipo ti mo kaiga makeke fuli e nofo i fakatasiaga nei. Ki malolo mo koutou mei tau e tau. Ke alofa mai loa Mafu Tavutavu o Sesu, o tapuakina kia Fakalasi mo lana kau matua, mo lana kakai, ke soko atu ai faʻi a maʻuli faifaitasi. Tapuakina loa tatou o le Atua, ka tou maʻuli agatonu. Amene. Ma kava. Tokona ki ka fakatau. Eka. Tuku mai ai ki tai nei ma Fakalasi. Eka. Kava ke ia ma Filipo. Eka. Tuku mai ai ia ma tausi motu nei. Eka. Tuku atu ai ma Fakiko. Eka. Kava ke ma Petelo. Eka. Tuku atu ai ma Siovani. Ia mai loa loku kava. Toe tasi suā kava. Tolo loto fale katoa. Tuku ake kava la ma Sogia. I muʻa o laku fakatalitali atu ki le maʻuiga lenei o le aliki lenei ko le Fakalasi, e avatu muʻa saku fakaʻapaʻapa. Fetāina aliki i ʻAlo nei ti felaʻaki ai ki lia palokia o Sigave. Na sala se kupu, pe sala saku maʻu. Kae maʻua ke kau aga o fakamatala atu kia koutou ko le kāiga fuli e aga mai a le isitolia o le Fakalasi. Ko Fakalasi, ko le tagata na maʻuli i fenua lasi i Falevai. Lona igoa ko Takaimanuafe. Ka ko le motu lenei ko Alofi Tai, na maʻuli ai ko fenua Sigave. Au iki na fakakakai ia muʻa le motu lenei ko Alofi Tai. Ti o au la le fakakaukau ke tupu ai se mavae mo Sigave i lenei a le fenua ko Alofi Tai la, kae nofoʻi loa o kaku mai loa ki lenei temi la. Au sa tagata ko Matila mo Takasi. Kae fai lāua le fakakaukau la, kaku iloaʻina e Takaimanuafe i Falevai i lia lā manatu la. Ko Takaimanuafe, ko lona lenā fiafiaʻaga a ia ke fakasoko sina veli ki se potu fenua mo Futuna nei. Ko ia lea na au ai lenā tautāina, ti ifo i Falevai la, taku loto ia ia ke fakasoko gāueʻaga la. Ko ia lea na takitaki ia mai lotou au fakatautāina la. Mei fenua lasi mei fetuʻutuʻu ali e poi i lenei temi nei. ʻO kaku mai ai ki lenei le ʻalofenua lenei e aga mai ki Alofitai la. Fakasoposopo lotou folau. Ko motu loa ko Alofitai nei ke tau. Ti e kau māsau nei, kae iloʻina fuli e le kau fai fakamatala fuli o Futuna nei. Ko Takai Manuafe leia na takitaki ia le lotou gaoiʻaga. E i ai lona fakamaʻoki. Ko leia le lotou fakasoposopo le lotou vaka la ti matātā e fai Takai Manuafe ia ki taumuʻa la. Ko ona ʻuiga, ku loto la Takai ia ke kaku la ki motu. Ko leia le lotou ʻau i loto moana, fakalave leia tautaina mei muli. Pe faʻu lotou fua vaka la ki fea, ko tali lenā Takai Manuafe mei muʻa. Ko le agiagi e fai o matagi, taumuʻa mālie ki ai. Ko ia na fai lili tautaina ki ai ta ko Takai Manuafe, ko ia ko fakasoko ia, ko ia ko takitaki ia gaoiʻaga. Fakasoko le gaoiʻaga. Noi fakafelavei Matila mo Takasi, mo Takai Manuafe ko ʻoki gaoiʻaga. Ti ʻo iloʻina e lāua Takai Manuafe la koi maʻuli. Tatau fai mai lotou velo la tatau vilo li tautaina ki tai. Ko le ʻau leia Takai Manuafe la na ʻau le kano leia o nofo ʻoki leia o Alofi la, nofoʻaga leia o Alofi la. Tai matala fai ki tatou fai isitolia. Na nofo i Alofitai la i na temi lenā o Sigave la. Tei ifo nofo leia a kano leia o nofo i leia o fenua la ki kau ʻamatuʻa. Ko le uluʻaga mai lenā o Takai Manuafe leia na ʻau fai ki gane leia e mamafa i nofo leia o Sigave la. E i ai lona fakamaʻoki mei lenā temi la kaku mai ki lenei temi la. Ko kele, Alofitai nei. Ko lona e fakamaʻoki mei lenā temi la kaku mai ki lenei temi la. Na soli e Matila mo Takasi a kele la kia Takai Manuafe, ko lona ʻuiga, ko taua, ko tauʻi leia o Alofitai nei la, Takai Manuafe leia na fakasoko ia lenā taua. Mei ai kaku mai ki lenei temi la, ko motu lenei ko Alofi la e fakalogo ki Vakalasi. Na se lau soli lāua, na se lau fai latou patiga leia ke tuku motu mo Vakalasi. Ko lona ʻuiga, na tauʻi motu la ia e latou tokotolu, ka ko gaoiʻaga na fakasoko e Takai Manuafe. Na toe fai e Takai Manuafe lona nei ʻalofa ki li tautaina. Ko la gā kāiga kaikai ika. Mei ai kaku mai ki lenei temi la, koi fakalogo ona gā kāiga la kia lāua. Ko kāiga i Sokisoki, mo kāiga i Keu. Ka ko nā kāiga e lua la e fakalogo faʻi ki te au Vakalasi. Ko tuʻu ai o le isitolia o lenei o Vakalasi mei nā temi la kaku mai ki lenei temi. Ko koga fenua lenei e lau ko kele o Vakalasi mei le temi ʻafea. O nonofo mai o maʻuli la na kua tonu ia Vakalasi mo lona kutuga ke soli lenei koga kele la ki loto. Ke teuteu i ai se malumaluga. Ti na fai o soko. Kae aga pe la kotou mamata mai i le aso nei. E tuʻu nei ko kapela foʻou na olaga i le 1997 la. E Vakalasi a Sinisio Lape, ma Niʻulua a Paulo Lie. Mo lona kau matuʻa, ti mo tagata makeke fuli o Alofi e fakalogo ki Vakalasi ma Niʻulua, ko latou na fakasoko ia gaʻoi. Ti ko la gaʻoi na fakasoko. E sala tatou mo tamana. Ka na fai fuli ona gaʻoi fakaʻaliki mei lona kamata o kaku ki le fakaʻoki, soko ai mo lona fakatapu, Sakafu. Camille Tufele. Kae lau i lona tuʻu fakaisitolia, i le toe laga foʻou o kapela la, ko lona ʻuluaki kapela na teuteuʻi e le Vakalasi i temi lenā e pati ko Sakopo Tekena mo lona kau matuʻa ti mo le kai katoa o Alofi. Ka na tokoi ki ai a le patele pati na ʻau mei Fiti, Patele Gata. Ti mo le tama ʻUvea e taka seminali, e taka keleliko, ko Lolesio Kavaʻuvea. Na fakasoko le gaʻoi i lona fakakaukauʻi, tae matala ake matou o tio ko le kapela ʻafea la na ʻeti fatu. A leia e lau i fakamatala ko ʻuluaki ʻumu lasi na tā i Futuna nei na tā la i Alofi Tai nei. O fai ai le kapela lenā, kae kaku mai loa faʻi ki le tuʻutamaki fakanatula o le 1893 la, tō le mafuike i Futuna nei katoa, o maumau ai kapela. A leia la na soko ai o toe fakakaukauʻi e Vakalasi mo Maniulua ke toe fakafoʻou. Ka na ko le tasi lenā a mataga foki na toe fakakaukauʻi e kau matuʻa ʻafea la i le ʻoki o le ʻuluaki kapela la i le fakatuʻu, na fakakaukauʻi ke laga se koluse i le ulugavaka leia i Fiti Malei. Na lagi ko le fatu ʻafea faʻi na tuʻu i ai, ka na lotou aga o teki ki ʻaluga fatu lenā se koluse lakau. Temi nei e kotou tio, kua tuʻu la, kua toe fetogi, kua fai sima loa. Ko le gaʻoi na fai i le mamae. E gato ki le lakau e maʻua i lenei motu la. Kae logo ai faʻi e maʻua le lakau ka na tonu ke isi. Na lagi na kole kia latou ko le kau tufuga fai lakau, ke lotou ʻalofa o isi lakau o le fale lenei, ka ki le toega fuli, e tae faʻi mei fenua lasi. O fai la pe le sima, ko le kilikili, ko ukamea, mo faʻasiga koga fuli e ʻaoga ki le fakatuʻu o le kapela foʻou lenei, e tae faʻi mei fenua lasi. Na fai le gaʻoi, e fai ona kainaki, ti mo faʻasiga fakatuʻutuʻu fuli a le kau matuʻa i le latou tokoi ki Vakalasi mo Maniulua, ka na fai atu faʻi o ana malie, na soko le gaʻoi o iku. Lenei kotou mamata fuli faʻi ki ai, kua tuʻu le malumaluga o le Mafu Tapu, logo ai faʻi faigataʻa, ti mo le tokoi a le kakai o Vakalasi, latou e maʻuli Kaletonia, na lotou aga ai o totogi mai le mataga lenei ko le setasio. Ko le koloa fakaʻoki lenā o lona teuteuʻi o lenei kapela la, ko le setasio na totogi mei Kaletonia e le kakai Vakalasi maʻuli ai, o kaku ai mo le latou aga o faigaʻi mai a le uila. E tuʻu foki kāiga nei, ka kua mū le uila i ai. Ko pano la, mo pala, ko miliona 3. Ko patili le tako, patili, to pe no e patili le tako miliona. Ko au, Atelemo Lie. Ko le vosa au o Pitelo mo Koti. Ti ko au na tupu au i Taoa, i na kāiga ko Gaogaola. O nofo ai au sekola au, koi nofo ai au i Taoa. Au ai au, fakaʻau loa kua lasi, ti mavae mai loa au mo ʻoku mātuʻa, o au loa nofo i Vaitele, i na kāiga i Falekokalo. Ti nofo mai, fakaano, fakaano, maʻua mo laku ʻavaga. Fai laku ʻavaga, tupu ko ʻoku toe e lua. Kae tupu ʻoku la toe, ti mate faʻi mo laku ʻavaga. E mate laku ʻavaga, ko liliki fua ʻoku toe, le kisi kumunio Ko Malia Alosio ia, ti like sekolapista ia. Ka na tupu Malia Alosio ia i ʻUvea. Ti tupu Pisita ia i Numea. O kua nātou e lua e maʻuli, kae mamateʻi kia toe. Ko loʻoku loa lenei kau fitu tupu. Ka ki le anoʻaga loa o loku kaku mai loa o maʻuli i lenei a le motu la, matala fuli faʻi kia koutou kāiga kātoa o ʻAlo. Ka mataʻaga o le ekelesia lenā o tātou mei ono la, mo laku gaʻoi faʻi ai o fano, fano le gaʻoi loa kau ki lona ʻoki, kau saosaoa ai faʻi mei le faʻasiga tuʻutāmaki, fea la tonu ke soko. Ti na kau manatu loa i loku loto, kau fakakaukau, ko laku fakapapau ka fai, ka kau ono loa maʻuli tokotasi i lenei motu ko Alofi la. Ko soko faʻi lenā laku manatu la. Ko laku ʻau lenā mei ai, masalo au na kau ʻau kaku mai ki Alofi nei i le 96 po ko le 97. Ko loku maʻuli ai loa leia, sakinake ko laku tuku maʻuli lenā na kau aga o fai, i leia loku sao i nā fagaʻoi fakaʻiʻi na kau nofo i ai, o kaku fakamālielie ki lona ʻoki, kau saosaoa mālie faʻi. Au mei ai o maʻuli i lenei, koi maʻuli foki ʻoku mātuʻa. Ko lāua leia nofonofo, fitio e lāua kiate au, takusi ko ia na foki au ki ʻAlo. Au mai logo ke na ke au na ko Pitelo ia ku masaki. Ti na tufu au ko ana loi. Tuku ake faʻi ai, ka toe ʻau au o nofo i lenei. O kaku mai loa ki nei aso la, mo loku faʻi maʻuli tokotasi i lenei motu ko Alofi la. Ki leia maʻuli fakaagaʻifenua ʻoku la, koi nofo au Peleʻafea la. E ano faʻi au ki ʻuta, fai ʻaku gā faigasaga, ti fai laku gā neʻa kai, ti ifo mai au ki tai nei. O ʻau au fai laku gā neʻa kai, kae malo tai, ti ku ano ki tuʻa ʻakau. Fafagota saʻele ia pe maʻu saʻaku fafigota pe ā, ti ʻau au ki ʻuta nei, ka i ai faʻi neʻa kina o magiti ala temi ʻafea la, au masi faʻito kitaki a sakala. E mālie ake faʻi kiate au leia tou maʻuli fakafeneʻeki la. Sipatia, maʻoki, tou maʻuli ki falā. Tou oli noa faʻi ki lenā neʻa ka kolo puli noa. Ta ko lenei foki saʻele o le maʻuli la. Tio atu au la e maʻuli tatau faʻi tagata leia e fafalā ia la mo tagata leia e maʻuli felaʻaki la. Ka ke kātaki fua tagata la ia o ona faʻi gagaʻoi kele. Gali mālie ake faʻi ia, ka ku fai atu ai lana gagaʻoi kele la, ku i ai se gā faigataʻaʻia ku felavei mo ia. Tio faʻi nei e faʻasiga puleʻaki. ʻAve la se famagiti mālie tagata e gaʻoi ki fafalā la. Kae ʻaumai sana gā suka, sana gā kafe, ke inu e fusu ona gā vai vela. Ka ki laku fakakaukau tonatona mo au, e gali mālie faʻi leia tou maʻuli fakafeneʻeki la. Ti tou tasi nofo ai faʻi foki i lona kāiga, e gali tou pule faifaitalisā ai faʻi ki ʻotou kele la. Ka na fai atu i se temi kua ʻau ʻotou makopuna, mo tou toe ki potu atu ki muli, ano koe na ku se kau ako i lenei. Ko le gā neʻa lenei ko au, maʻuli faifaitalisā ʻoki au. E se toe nofonofo loa au i toe ʻau leia o pati mai, ko au ka ʻau o laku felaʻaki, felaʻaki. E ʻai. Na i ai foki le tea, na au fakavesili au, o kaku lena fakavesili la ki lenā potu la. Pe fefeʻaki loa leia laku nofo i lenei la, ka soko se faigataʻaʻia kiate au, ti ā. Tali loa au ki tea la, ko loku maʻuli i fenua nei, e i ai faʻi lau laʻakau. Ko fenua nei, mei muʻa, sakinake, e ano tātou ʻaumai nā gā lau laʻakau la, o faʻi loa tali, e nofo mātou nei, ku loʻina mālie faʻi mātou. A leia lau laʻakau la, mo leia lau laʻakau, o faʻi ai, soʻu gā vai, pe gaugau faʻi e koe. Ti ka fai atu la koe i ai, e logo faʻi e koe le ʻai e sona gā maʻiloga. Ke tio loa ki se vaka o ke ano loa e ki ʻAlo, o ano mo kaleveleve. O pati ki lātou ko koe la e felaʻaki mo felaʻaki. Ka ki leia faitoʻo leia tātou fai lau laʻakau la. Fakaʻilo atu ki koulua e tokalua, e maʻuli au nei Alofi nei, e lasi faʻi loku maʻuli ki lenā a lau laʻakau. Taku loʻina fuli au lau laʻakau ala e ʻaoga kiate au la. Amu tou ulu muʻa i lenei, na ka fu tātou la ki leia gā neʻa la. E tuʻu ia se gā laʻakau. Tuʻu koulua lenā. Koulua. Ko tasi lenei laʻakau. Ko laʻakau lenei e igoa ai ko le visoʻa. A lenei laʻakau la. Ti au faʻi tatou paki ona lau. Paki faʻi tatou, ti ʻi tatou fale, sasae fakalikiliki, o kofu tatou ki siga kie, ti palu tatou lenā neʻa la o inu. E pie au loa ia pe suʻa topa la. E igoa loa ia ko le vai kukula. A lenei laʻakau la, e fai ki ai lenā vai la. Masaki feaʻi, ko le ā le igoa lenā masaki? Ko le masaki la ko kulakula. Saki na ke si ko kita faʻi kua gai mage o pea. E ko leia loa le vai ke inu e kita. Ti ka inu atu e kita lenā laʻakau la, e se puli, toe soso atu katoa nei tasi laʻakau ko lenā fua tuʻu la. Malie lenei laʻakau. Ko tasi lenei laʻakau, e fai ki ai le vai. Toe fakamatala mai mo. Ka ko leia loa. Oi, ko le ā lenā? Ko valovalo. Saki na ke loa. Fai felaʻaki i tatou. Soa neʻa e tolu. Mo fā neʻa e tasi. E i ai loa lona soa. Ka tuʻu loa le laʻakau la i le koga neʻa mei leia la. E fai loa ia la ko soa neʻa e tolu mo fā sosala, i pati fakafutuna a tatou la. Ko leia loa le fā sosala mo la soa neʻa e tolu la, fakapiki mo la lau laʻakau koi toe la. Ka ʻomai faʻi tatou ʻave ki fale sasae fakalikiliki, oki, ti palu tatou, o inu. Ko vai ana, e ano fuli faʻi ia ki nā masaki la. O ano foki o kaku ai ia ki lenā neʻa ko suka mo neʻa la. E feala faʻi ke fano ai ia i nei lau laʻakau. Ti ko tasi foki leia, ko leia nei foki laʻakau pala i au la. Ko tasi e faitoʻo. E ʻave loa o tali tupu lona faʻi i au la. E aga loa au faʻi ti aga au saka. Saka e au ki suʻa vai, nā lona suʻa la, ti aga au o inu. A suʻa neʻa la. Ka ku moso ai ia. O naʻa loa ia la e pati ko le neʻa ko le vai ivi. Saki na ke ano lenā vai la ki le ivi. Tou ano. Ko tasi lenei a laʻakau, e ʻaoga faʻi foki ia ki faitoʻo la. Agaaga la ko soʻu fakafula, e tuʻu i loʻu vaʻe pe ko fea fusiga neʻa. Ti aga koe pakiʻi a si lau laʻakau, felaʻakiʻi, ti aga koe o milisi. Milisi felaʻakiʻi e koe, e i ai lona gā suʻa, o le neʻa la. Tuluʻi koe lou lavea, lou matapapala la, ki gā suʻa o le neʻa la. Toe faʻi faʻi ko se tasi gā lau laʻakau, toe faʻi tapono ki ai. Tuku ti ano ko ku oki lenā faitoʻo. Fakafula la ia. O le laʻakau lenei, ko lona igoa, ko le vi. Ka i ai le masaki e tautaulaga e ano i tagata fuli. Saki na ke ko lau faikauga la e faigataʻa. Pe ko ou manava la e mamae. Kae saki na ke loa ke ano loa ke liligi. Ti o koe paki ni lau laʻakau. La gā potu ki ʻaluga la. O gau koe. Gau koe folo ko na suʻa la. Tiaki loa koe a na penuʻi neʻa la fua ki tafa. Ko le anoʻaga ia o lenei lau laʻakau. Ko le tasi lenei laʻakau. E igoa lenei laʻakau la ko le fue. E au kita, e i ai a ʻiki, e au latou fakasoasoa, ti ano latou o faʻi, kofu ki gā kie, palu latou ki le ipu, ti inu latou. Ka kite au la loa, e fai loa a le fine la, e au faʻi au mea ia o paki saʻele ni ala. Lau fue, fakalogo faʻi kite au. Ti oki, ti velo ki loku gutu. Velo ki loku gutu ku gau au ia. Kai kakalo au ia no palu ai e fale ki se neʻa. E faʻi au paki ti velo ki loku gutu o gau. E igoa loa ia ko le neʻa la ki matakiloto. Matakiloto ko kulakula mo ata ia te saʻasiga. E na te faʻi lia faitoʻo kukula la ki te ia, e se lave. Ia. Tasi lenei laʻakau. Ko le laʻakau lenei igoa ia ko le gatae. E au foʻi tatou, e aga loa lenei laʻakau la, pe leia le laʻakau ne pati atu ki koulua, ko le valovalo. E au pokosoa neʻa e tolu, mo fakalau neʻa e tasi. A leia igoa ko fakasosalala. Fakatasiʻi loa laua, o fai ia loa loʻou fakavai. Gatoaga la nei o lau laʻakau, e fai ai loa ʻoku faitoʻo i Alofi nei. Ti ia iki e fai ki kuaga leia o laʻakau la. Ka ko la e fai loa au taimi la, ko nei fai lau laʻakau la, a la e fakaʻaoga e au ki loku la maʻuli. Ko au loa a la e fakaʻaoga ia a la laʻakau faitoʻo o tatou. Tasi loa lenei a laʻakau, e fai ki ai le vai a fau. Ko le vai loa ia e igoa ko le vai kita. E fai ki lona kili la. Au tatou o taʻi, ti tatou fakameʻa, ti aga tatou tege, malu, kofu ki gā kie, ku palu ki suʻa vai, ka inu loa e tatou ai. Igoa la ia ko le vai kita. E tau fai ko le malie? E logo, e mailoga ki te au. E fai ki lau se aso sikina ke o kuaga la ku neʻa. Ka ku se falaʻakau la, ti au o tā ke ave o tege loku vai. E logo e loku kuaga. Ko lenei le maʻuli kau nofo ai la, kau fakaʻamuʻamu faʻi i loku loto, tai ku i ai oku makupuna, se kau pati ki oku toe, ta ko oku toe fefine. Ka ku i ai oku makupuna tagata, ku nofo mo au i lenei temi nei. I laku fakaʻamuʻamu la, ko lenei faʻifaʻitakiʻaga kau aga fai la, pe se makupuna moʻoku, e fia au o toʻo lena le maʻuli la. E na foki ai ia ki fea mo fea, e maʻuli faʻi a latou a la e ano la, tino faʻi e lenei la, maʻuli faʻi ia pe latou la. Ka ke ano faʻi ia o fai saʻana kauga, ke kai ai ia. Ti pule mo ia, maʻuli faifaitalisaʻa ia, leʻese toe au foki se tasi o pati mai ki felaʻaki. Ti kapauga tou soso ake loa ki potu leia e pati, ko le agaʻi fenua e pakia la. I laku fakakaukau tonatona mo au, malie faʻi le agaʻi fenua la ia. Ku pakia faʻi tatou i lenei temi la, ko tatou faʻi. Tou nofo atu muʻa ki lena ka fai e le kau matuʻa ʻafea la, ko le ʻae ke aga maʻua i lou loto fale la, toʻo ave ki le gā neʻa kalaga mai ki ai le ʻaliki la. Leʻese olo foki le ʻaliki la ia fai sau neʻa, ka ʻasi faʻi koe ti kau kapuʻi ia koe, pe kau fakatuʻaʻi ia koe. E noa ia. Ki laku fakaʻamuʻamu la ʻai, ke au e matou anei maʻu kāiga i Alofi nei la ki maʻuli fimalie la. Ti ko lenei au. Mei muʻa atu, a leia na ʻapiʻapi la. Malie faʻi ke logo malie ki fakamatala le anoʻaga o le maʻuli o Alofi nei i le temi la. Ki vai. Tasi faʻi maʻumu, mo iki o vai na tuʻu i na gā neʻa la. Ana ʻapiʻapi ai. Lenei loa le temi la, ku sali le vai. Saʻele mo le ʻuila. Ko le alo nei ko i veli motu nei. Ko ia leia e pati ai au, kāiga fuli e nofo i ʻAlo, ka i ai lotou kele i Alofi nei, latou au la ki maʻuli fimalie la. Talie tupu leia loku maʻuli felaʻaki i leia i lenei la, ko leia loku maʻuli fimalie, maʻuli faifaitali, e se toe au foki se tasi. E ʻai. Ko laku faʻi malolo, tuʻu ake au pe ano ki ʻuta ti au mei faʻi laku gā neʻa kai. Ku malolo ʻatele mo ia. E tou nofo tuʻumaʻu e faʻi kāiga i le motu lenei o Alofi. I le lakaga nei, ka tou soko atu loa ki le tausi maʻuli. Ti ko tatou la, ka tou ano fakafelavei ki lenei kakai o Alofi la, pe ko le ā a le kai malilie ko lotou aga teuteuʻi ma tatou. Manu, i ai se ukamea i lenei? Muli faʻi gā ukamea la, fea faʻi ai. Tepo, mālō faʻi ia lou maʻuli mo lau kātaki faʻi mo le kau tagata. Io, Posio, mālō faʻi ia lou maʻuli mo le toe maʻu au lenei a popogi usu. Io. Sepa, ko le ā kina lenei kua teuteuʻi koutou mo lenei a kau tagata la? Posio, ko kina lenei e sapena e matou la. Ko pekepeke. Ke inu kafe ki ai i lenei fenua e tio ko e Takisaʻele i lenei la piti lalo. E feaʻaki loa le fai koutou lenei kina la mo fasiga neʻa la e sapena koutou ke fai ki ai? Ti ko tasi a kina Aposio, ko le kina ia e fai ai ia ki kai leia o le ʻumu la. Ko gā fai kai ʻufi, ko neʻa masani ia i Alofi nei, e ʻaumai fai a faʻufi o loʻi tatau le niu ki ai, ke kina ki ai le ʻumu leia i Fakalalatea la. Nei loa ea meʻa la Sepa kua ʻaumai loa e o tunu ki ʻaluga o le ʻumu la. Ko ā loa la neʻa ka toe soko atu loa ki ai? Io, Aposio. Ko meʻa la ko lenei lona tunu lenei le afi la, o fakafufua faʻi leia lona moso la. Ko leia lona niu e valu mai leia, ke tatau, ke sasa ki ai le meʻa la, ti kai loa e lenei a fenua lenei tio ko e takisaʻele. Au faʻi ko gā suʻa niu la ki ai. Ko suʻa niu la e ʻaoga talie ke po ki ai le meʻa la e ano malie ai loa ia ki tagata. Sepa, fakamatala mai muʻa, ko le ā lenei e lolotoga fakasoko i lenei asa tagata? Io, Aposio, ko kina lenei, ko le fai kai ʻufi, ko kina āfea lenei mei temi muʻa, a lenei koi saʻele matou i ai. Ti tio ko ki lenei ki nei ona magiti la. Ko lausi faʻi lenei mo keu ka olo ki ai a fai kai ʻufi. Ko ona faʻi na ʻufi ke fai e lenā kina? Ko lenei tuga ʻufi la ka olo fuli matou, ti nai ko le ʻufi faʻi lenei leia e kanu malie, ti ko le ʻufi ʻaliki lenei leia o fenua lenei ko Alofi la lenei ke fai matou a fai kai ki ai. Ko leia lona ʻoki leia lona visi e lāua la. Ko leia papasi ala e olo loa e lāua fai kai a le ʻufi la ki kili la ke malū. Ko na lona ʻoki lona olo e lāua la. Ti ʻaumai loa le niu, o fakatasi loa mo fai kai la. Kae ke tupu foki sona gā kanukanu malie, ke kai atu e fenua, ta ko gā toga ia o neʻa e kai ai, e tonu ke aga latou o fai, ke kanu malie ki fenua la. Ke tupu ai sona kai. Ko ena lona ʻoki fai le fakatau loa ia, o temi muʻa na fakatau ai ki fagogo. O fai o taʻo ki le ʻumu la. ko lenei lakega la ko fakatau faʻi ki lau futi. O ʻave loa ia o taʻoki loa mula. O fakalogo ki lakaga leia kau suki ai le ʻumu, ti o kai loa ia lenā lakaga. Io. E ʻaumai loa e loni ona moso i le ʻumu la. Ti ʻaumai loa ia o foke ki leia lakau la. Ko leia lona oki foke la. Sasa loa ia ki lima, e pōpō loa ia ki lima, ki malū. E fai lenā lona oki ki malū la. Ka ʻave loa faʻi ia o lolo ki suʻa niu la kae kai. Tautau ai. Okay. Okay. Piko de vai angina la. Toko na kiti. Mo mai e ke. Toko, toko mo sa, sa le. Ko kilo ia Posio. Mo lenei lona la. Fakalogo faʻi ia ke kai. Toka malie ei. Fato fakaasiasi. Fafako sepe, fafako sau sepe. Ono. Asiasi atu muʻa koe. E pateto la ko fakanu malie o fea. Ko lenei alo lenei e igoa ko fakai mei, ko le pekepeke. E inu kafe ki ai loa lenei a le fenua la i lenei a le usu la. I muʻa o kai o le ʻumu. A pati mo ki kanu malie, Sepa. Ko le kina lenei, e fai faʻi ai e maʻumu, ke inu kafe i le fenua faʻi e fai ʻumu la, o kai faʻi ai e maʻumu. C'est le petit déjeuner du matin. A Sepa, ka pati mo ki kanu malie. Il y a des gamins. e nofo ti fakatatau ki ai e a kina la. Tali muʻa, Sale, fakaiki muʻa ke sau sina logo mo falu. Ia. Mo pau. Tagi loa ki koti. Ia. Tagi loa mo sini alo. Ua, malie. Mai mo se lau futi ke kamata se kai. Ko ia ali alo me ia la. Io. Kua fakatatau la koe ni ka kofu ia. Ke oki e la meʻa la ti avake kofu gala nei. Io. Ke gala nei. Tasi kofu gala nei. E au fai a sepa la ia, a Petelo la ia. Ko na pakia ko na ko suko fai kai kua lua. Sio i lua. Lua. A musta suko fo sa fai kai. Oki. Ko mo te fai mo lei. Tali, tali ko. Nei fai ti mali, mali. Ia. Ia. Ko pahu o hoka mai. O, mai a. E pati foki au la, e fai ko tole mula, te taʻo foki ko tomu puaka. Io, Aposio, ko lenei a fai matou o le ʻumula. E fai mo fai kai. Ko nei puaka tio koe la e fakaʻui ke taʻo. Talie e fai ʻumu matou la ia e foki mo matou ʻaliki e nofo mei fale. Ko ia leia e fakaʻui saʻele ai la e taʻo e maʻua ai le ʻumu ke taʻo e siga puaka. Ko saʻele lia niu la io ko ki te mili. O, mo saʻele nei. Ai pa kili ki mana fai. Ia. Wa tuku kai na ko tou maʻu e tevisio la, na ko ni ko tevisio la saʻele. Tou ke talo. Io. Oi, nei. Au ko kai ni pepekela. Ai, o matala. Oi. Milo ni, to mai a fango. Soma. To. Asio i, mo se fango. To, no, no, kai te fami. Nei, fu, to mo furi ia. Ko fango ia, ko tutu mi, ala, ko. Ana marigi. Io, io, me ia, sukulu. Ke, to mai stu, stu. O fai kai. Io. Kofi, kofi ai. Tali muʻa, a talo. E tuku ko na paki la ko na ke tale. E toso mo tuku. A ko tou lausi. Tala sina. Lausi. Tala sina e ala tou lausi. Ko Sele. Teki ko ki ai na ko faʻu e tata malie. Teki ko a koli fune a ko sini le tai. Teki pasi ka pesi ka. Ai mai la vai, ko la vai, e lo na ko tou e oki o ne e tao ko la vai. Fala, fala kau no. Io. Sila kau no. Pria mana. Le, le, stop, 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 stop. Sia ua ta ko tou ua talia me na masu. Malie ia ko na fule tala vai luka io muli la o mai o. Lunga, pia lunga. Uti mai, Felesi. Leni, ia, ana atako. Felesi, tu kila lo na ne tutu ho e Kasmina. Ko na tau fua. Tako no fua i. Malie ia tanga sepa na ko. Ia. Mai tanga. Kila to malie. Westani. Amai, amai, amai. Sepa, ko lenei loa le umu tatou la ku tao, feʻaki loa lona fuafua atu ko ki lona temi ku malie ke suka. Ko lona ola katoa fai ia ka tuku ai i lenei lakaga la. Ti suke ia o ʻave ki fale, fakalogo loa ki fakavaevae lei ki aliki mo kau matuʻa. Malo fai ia kotou vela. Ulu mai, kae toʻo lima lua le unu, Apola, fanaki. Pola tasi. Fanaki. Mai loga o Kolisi Iesu fale Tamana, mo le Alo mo le Laumālie Maʻokiʻoki. Amene. Aliki, tapuaki mai ki lamotou neʻa maʻuli i lenei apogipogi. Tapuaki foki ia latou nei na teuteu ia mei le usu kaku mai ki lenei lalatea. I suafa o Tamana, mo le Alo mo le Laumālie Maʻokiʻoki. Amene. Parle avec lui, avec toi. Suʻi kala lenei, Siopa. Suʻi nati. Suʻi nati. Suʻi nati lenei Aposio. Au, au. Ala au tio. Fakaiʻufi la nei. Ei. Ei. Asiasi muʻa koe muʻa ki kina la. Ei. Ko lenei loa kāiga a le kina tatou la fakaiʻufi. Temi lenei ua vaʻe pati tatou. O kai vaʻe. E pa ko pela ko vaʻe. Pati muʻa kāiga ki kanu malie. Ti ko le tonu. Tonu malie ʻoki ai e ti ko le. Ti ʻoki leia le malie leia o le fai o le kina la ti mo le malie kanu malie o le ʻufi. A leia le ʻufi na ka fakamatala atu ia e fai ʻo muli ia ko le lausi mo le keu. E tio ko le kau kanu malie foki ia a faikai la ia mo ka ko ʻufi kanu malie la e fai ki ai. O gako ʻoki foki mo le faʻili o le faikai la. Ko lona e malie tukupau ai. Ko lona e kanu malie, kanu malie ʻoki. Tau faʻi mo le suʻi nati la. Tau ai mo suʻi nati la, ta ko suʻi nati la e tonu e fuke la, ke gako ai. Kau ʻamanaki kāiga kua matala fuli atu ki a koutou, a nei kai malilie. E fakaiʻufi, ko lenei mo le suʻi nati lona fakamatala atu e Sepa, ti tonu ai. Neʻa ala faʻi e tou masau la kae tonu faʻi ke koutou kaku tonu mai ki lenei, kai tonu mo asiasi ki ai. Ko ia, ka koutou fia au o kai ki nei neʻa kai malilie la, kāiga koutou fakalaka mai ki Alofi, ki le motu lenei o Fakalasi. Ko loku igoa ko Ana. Ko oku matuʻa ko Katalina mo Lekalio. Ti ko laku fanau, ko laku tino agafulu tupulua. Ko tie ko le tokatasi faʻi kua mate, kae maʻuli nei au mo le fanau katoa. Ko toe e tolu leʻe se avaga, ko avaga fuli a la toe. Ti ko loku maʻuli, na kau avaga mai loa ki Kolia nei. E avaga mai au, ko oku matuʻa e fakaalofi. Ti mavae mai au o avaga, o tuku mai loa le maʻuala ke fai e maua tau matuʻa. Talie ko laku avaga ko le tagata Kolia, ko Petelo lona igoa. Ko ona matuʻa, ko Sulu mo Seliko. Ti e maʻuli fuli matou faʻi Kolia nei. Ko lena lo ma maʻuli la e nofo loa maua i loku kāiga. O toʻo loa e maua fatogia leia o Alofi la. Kae malolo laua, malolo matutuʻa. Kae soko ai loa e maua a le maʻuli leia i ai la. Ti ko maua loa fanau, kua anoaʻi ki sekola, ti anoaʻi ki ku avaga o mavetevete. Kae nofo loa maua mo le tasi a toe. Ti maua, ke velo loa e maua ia ke fatogia, kae fakakolia maua. O nofo ai, ti ko lena loa matou e la ko make. A leia loa na soli e maua ke ano fai fatogia o maua i Alofi. Kae mavae maua o fakakolia. Ko lena loa ma fakakolia ti avaga loa lena fanau la, ti ano loa ia, ti avaga loa ia ki Ono, mo le tagata ko Pasikale. Kae toe toʻo loa e maua a le fakaalofi mo le fakakolia. Ka na toʻo maua fakaalofi leia koi ma avaga mai la, kae fakakolia o maua matuʻa, Katalina mo Lekalio. Ti pupuli nei loa laua. Kae nofo nei loa au o sokola, e toʻo e au fakakolia, ti fakaalofi. Fenaʻaki loa loku maʻuli, e kau soko ai nei loa i lenei lakaga la. E toʻo fakatatau e au a le alofi mo le kolia. Ko loku lenei a fetuʻu kaufitu mo oku masina e 8. Talie na kau tupu i Tesepeli, i le aso 22 o Tesepeli. E kisi katoa loku 71. Ko le mā maʻuli, mā soko mei le mā ʻavaga o soko ai. Na maʻua ga gaʻoi a le matuʻa, Petelo, e ano loa lova o saʻele i Lamatuʻa. Ti ko lona ga totogi, ko le kaulua tupu fitu. O soko ai, o kaku ki na Lotelete. Lotelete Petelo, kua i ai mo le mā fānau leia na ano gaʻoi na muʻa ki ano sekola. O ʻau loa mei ai ke ʻau maʻua lana gaʻoi, soko ai loa mo lona mate, lena fānau. Kae soko loa e māua la, ko le matuʻa la faʻi leia, na ga gaʻoi lena, na ga gaʻoi la, o Lotelete ai. Ko lona ga totogi la faʻi foki, e 40 mei ai, o ʻau ai nei, soko faʻi māua nei 40. Ti ko au e leʻese saʻaku gaʻoi. E gaʻoi nei faʻi au la ki ga Lotelete la. Ka ko le kamataʻaga leia o lo mā maʻuli leia kaulua tupu fitu na totogi la. E laga moeʻaga au sakinake foki au, e gasue veli ta koi maʻuli faʻi loku tinana. E sola saʻele faʻi au kae o fatuʻa, e maʻuli la māua la ga fānau, e maʻuli mo oku mātuʻa. I lenei faʻi kāiga la. Na o puli faʻi oku mātuʻa, ti poto au. Talie ano tō tapaka, ke maʻua ai ga fafala. Ti kua i ai ʻiki o māua fānau, kua fano foki lātou o mavete. Kae i ai ʻiki ga fānau a la fafine la, e teʻi nofo fuli i lenei. Ko toe fafine faʻi e lua e pupuli, e takatai. Ko na o mā ga sala gaʻoi au, o fakatupu faʻi e au la, o vaevae. Ki na o mātou e teʻese gaʻoi paʻaga foki. Ko toe e tasi, ko Kolopa, e gaʻoi paʻaga na ʻavaga. Ka ki Amake mo Kaute, e ni a lāua gaʻoi paʻaga. E maʻuli a au, e manatu au, e se matiʻaki ai au lāua. E laga moeʻaga au i le mate o loku tinana. La laga moeʻaga o totogi ta koi kau makeke. Ti ano au fai lafi. O au mai mei ai la ki se faʻa totogi ni siapo. Koi gaʻoi fakafutuna faʻi, ki komunio, ga ʻavaga, mo le mate. Ko ne ʻana na sakinake, na fakamaʻuaʻi e au e tio au ki gaʻoi a loku tinana, ki na fua gaʻoiʻaga la. O kaku ki le mate. Soko mai au la ko na gaʻoi la, ko le tapaka, ko le moeʻaga, ko le kauga tagata e se fai au, ko le fili pulu. Kae ʻau au ti ano māua o sunusunu faisaga. I loku manatu leia e afa māua ga fafala, ia māua gaʻoi fakatasi. Kae le kise au loa fua ia o tokoi mai ki saʻana kauga ia ʻaku gaʻoi. Kae ano au fai lafi, tutututu, i faisaga, na gaʻoiʻaga fuli. E tokoi mālie au i loku manatu, ke maʻua e māua se fafala, ke vaevae ki toe loa la e tio māua, e maʻuli faigataʻa. O kaku mai ai nei a lenei a le faigataʻa la, koi maʻuli faʻi au i ai. Ku totogi foki lenei neʻa la. I loku maʻuli leia mo loku tinana la. Na sola saʻele au nei kauga la, kae kau tio faʻi. Ti kau aga loa i lona puli, kua akoako faʻi au. O akoako au la, ko se Kilisitiano la e au afa mai ki ni neʻa felaʻaki. Ti totogi, totogi. Pe ko neʻa faʻi la ko soʻoku a makopuna, ga kasoa ki le misa. Ka ko au loa loku gaʻegaʻe, ko ga kauga nei, ku faifai loa e au i fale. Ko le igoa o leia ga faʻasiga, ko Seʻiti. Kae igoa faʻi leia, ko le ga muli saʻalo. A leia faʻasiga. Ko ia leia e faifai ai la ko ga neʻa o toe ki pati muane. Ko ia leia la ko ʻaku faʻi nei ga gaʻoi, i nai la nei, i nai la nei, ti ku manatu au ke aga au teuteu, sapena. A leia faʻasiga ku toka felaʻaki. Ko leia faʻasiga ki se tānaki au, koi manavanava faʻi au nei, e fai neʻa felaʻaki. O a fai faʻi le maʻuli. Ko ga famuli e 1000. Laki loa na tātānaki, o lasi, ti 1000. 1000. Famuli e 90 ki le 1000. Ena. Ki 90,000. Talie 1000 ga famuli. Lanu fuli. Kae felaʻaki loa na faʻi. Sa na ke felaʻaki loa na tātānaki. Peleia la. Aga peleia. Aki. Felaki na faʻi. Maʻua ni ʻaugamaga foki maʻuke. Ko leia lona malie, felaki. Ti ko lenei gā potu ʻineʻa la. Na palupalu faʻi au ai anai la nei. Ka tio mai koulua, aso katoa, ko leia faʻi la ʻaku kauga, mo le fuga tatanaki la. Ka ko leia la ʻaku kauga na faʻi e au la, ke agaaga peleia te aso lua au pe tolu foki o ʻoku aso. Talie faigataʻa foki e la ʻaku gā lomilomi. E pati au nei la e mulimuli au ki ʻaku gā faifai. Tio mai koe ki ʻaku gā faifai. Ko lena gato o fakafelaʻaki. Ku ʻoki le gā neʻa. Feʻaki loloa o le potu fuli. Ko ia faʻi leia e pati au e faigataʻa. E fia fai matou nei kae faigataʻa. E o faiga nei la faʻi loku fia fai, mo ka au tasi o pati mai, au mai ia, saku gā seʻiti, ti soli, ti faifai mate au, talie ke uta se lanu fuli ma lena fafine. Kae au mai laku fafala. Ko loku lenei aso katoa, ko lenei faigatoʻaga o laku gā neʻa faifai. Ko neʻa la me iki aso. Ko kauga nei pakia. Ka ko le oli faʻi leia, ke maʻua a gā maʻuli. Ko gaʻoiʻaga lenei e pakia ai. Talie ano muʻa au tafau mei la ʻulu vao la, au mai o valu, ʻave tataʻo. Vasaʻa e lua, ti ano au ʻoʻono, ku malu feneʻeki. Au au mei ai, o fakalanu, tuku e au, kae afa mai loa au gā pena. Ko gā pena, e ano foki au totogi, mo ka e logo au e nofo i se gā neʻa se gā pena. Ti au au o pena. O kaku ki leinei. Toe tonatona loa au i na malolo. O seʻiti, ti saʻalo. Igoa leia e saʻalo. O pena loa e au i lanu fulifuli. Ka mativa au i leia lanu, ti ano o kole ki se tasi a taina, ke soli mai soʻoku gā lanu. O maʻua ai loa e au lanu fulifuli. Kae pakia ai. Pakia ai. Ko gato lenei ʻae malie le fau ki ai e igoa e au tokatasi e faigaofie, ko le fai o le titi ma pula. O le titi ma pula. Talie tuʻutuʻu faʻi au a le fau i lona loloa la, fakatoka e au mo lona tui, i faʻasiga, toe pelu faʻi au mo le mata la. O faʻi ki ai, e pati au, e se kau pakia. Kua au galo telete o le ʻalofa la, kae tio ake la faʻi, e se feʻauga, a neʻa la, e faigataʻaʻia ai loto fale la. Ko ia leia ku gagaʻe, koi soko loa nei gā gaʻoi faʻi i fale la ke tokoi ki gā lotelete faʻi leia e soli mai i le ʻalofa la. Ko laku fakaʻamu ki nei ʻaku fanau e maʻuli mo au la. E loto au ke toʻo e latou lenei maʻuli na kau maʻuli ai la. Na maʻuli au la na tokoi faʻi a maua gaʻoi. E se fanaki maua ki le ʻalofa talie e se feʻauga. Ko ia leia e fakaʻamuʻamu au la ke mafai e latou. Kae tio atu au, e se mafai. Ko taʻo tupu lenei, e igoa e latou a nei a neʻa ko famaʻu kauga ka faʻi ake e matou. Ka momoe, ti e sakita neʻa. Kae tonu ke ano kita faʻi o gā gaʻoi, na e nofo faʻi kua au leia o faʻaala mai, e se gā neʻa felaʻaki mei kauga fuli, ka ko loku maʻuli ʻaia ʻoʻoku, na nofo au la na gasue veli au la, na fakatuʻa faʻi au ta ko loku tinana na gaʻoi, na moe au, ti na e se ako au, na tiotio atu faʻi au la ti ano uso la saʻele i muli o laku ʻavaga la, talie fakafuafua atu au kau malama. O kaku mai ki lenei lakaga la. Mei le tapakau, ki Satuia, ko le kete, ko la ʻaku aili, kae kaekae fua au, ke ʻosi toe au fenua totogi au fakavisi mai. Kae poto au talie na ako au i maʻuga, i temi na nofo maʻuga matou na ako. Mo le fili o le maʻea, ke saʻi ai fatapaka, ko neʻa na ako i o matou a lakaga. Lenei lakaga la fili maʻea foki au. E puli faʻi loku matuʻa, kua mafi au ti ano siki mai fui vaʻo faʻi. E se luma au i lenei lakaga la, talie loto au ke maʻua e se neʻa ke maʻuli maua. Ta ko lenā lou maʻuli i aso fuli la. Maʻuli faʻi au ki neʻa fakatutu. Ei, o ki la faʻi neʻa faʻi la mo tai. Ei. Ko e maʻuli faʻi ko ki tai mo nā koga fuli. Ei. Alaku ka tosoʻi. Mo mai vevela. Kua tuʻu nei loa tatou e kāiga, a matou i Alofi, i le kāiga e igoa ko Vaivevela. Ti ko le kāiga lenei i temi muʻa, i temi o Maria Amete, ko le taupoʻou poto na ʻau ki Futuna nei o Lopitali. Maria Etuale, na nofo i Futuna nei i Lopitali. Ti ko ia loa na pati tana tō le taʻu masaki i Futuna nei ko le fiva, ke ʻaumai kāiga masaki ki Alofi nei, o lusi ki Vaivevela la. Ti ko lenei a gā koga kele mei ʻuta, na tuʻu i ai le fā fale pola o ʻau le fenua masaki o nofo i ai. O tau foaki mai loa o lusi i tai, ti e mo le pū e tuʻu i ʻuta e afu, e ʻave latou fakamanavanava i ai. Ko le puleʻaki lenā, na tupu mai e lenā le taupoʻou la, ʻuiga mo lenā le taʻu masaki ko le fiva la. Ti ko lona fakamailoga lenei ka tō ifo ki tai, ka tō ifo ki lenei gā neʻa la ki tuʻa ʻakau, e vevela. E vevela. E mafanafana nei, ta ko lona ʻuiga leia ko le tai la kua suʻa mai. Ka ki laha galie malo a le tai la, e vilo vaʻe lenei gā neʻa la, e vevela ai fakamaʻoki ʻoki. Ko lona fakamaʻoki ai. Afu fuli, pū fuli, lenei gā neʻa la, afu fuli. Mafanafana ʻoki. Au ko ki nei, e vevela ʻoki mai ia. Ko lenei afu. Afu fakamaʻoki ʻoki loa ia. Ia ko. Lotoga tuʻu nei loa matou la i Maʻumu, i Pua la na masau atu ki ai nei la nei, e afu, ti ʻomai ko nei faʻi afuafu ake. O tagata, ke velo mai muʻa kotou lima. Ko famaka velavela, Vakalasi velo lou lima. Oi Maria. Waho! Famaka velavela lenei puna mei lalo. E ai e mafana ai, e vevela ai. Vevela ai. Vevela ai. E lasi a le tagata o lenei a le motu lenei ko Futuna la. E ki se tio ia i lenei gā neʻa lenei e masauʻi e kau matuʻa ʻafē o Alofi nei e afu la. Alia na ʻau ai kau kāiga masaki, o ʻau o faitoʻo i lenei a potu fenua lenei Vaivevela nei. O fai pē te au, koi tio nei loa au i lenei le aso la. E logo faʻi au ki fakamatala e tupuʻaga la ia, ka ki se tio mata au, koi tio nei loa au. A koi afu malie ia mo ka tō foki se ua, o susū a felavei mo vevela lenei paleke la, ti afu. Ko lenei fuli a gā koga kele la, e tuʻu ai ia ko le tuʻuga pū. E ʻaumai kau masaki la ia tasi mo ia faʻi pū o fakamanavanava ki le ʻaele vevela lia na kei lalo la. Ke tupu ai ia a se fimalie mo latou a manava. Lenei sokisoki papalo. Na masa faʻi ia. Ko e ki pala kau taʻofi e aloa nei, pa suʻa ia. Kae toko kona ke kamata masaʻo mai a paepae la. Ko leia le nofo o tatou mei muʻa la. I leia temi na nofo a le fenua mo Vakalasi la. E lau fakafeneʻeki fakaisitolia la, e pati ko vai e tolu. Ti pati ki na vai e tolu la ko nofoʻaga lalasi ana e tolu o Sigave i Alofi nei. Ko lenei vai la e tuʻu i Malaemalu. Ko tasi ia nofolaga. E i ai tasi a vai e tuʻu i kāiga Sokisoki. Ko tasi ia nofolaga. E tuʻu atu tasi a vai i Malaemalu, i Namupoʻuli, ko tasi ia nofolaga. O kaku ki temi ki muli mai, i na faifeituʻu o kau Fitu Tupu la, na fai e Patele Penato le vai i Papaloa. Ko na temi la ku fai ai loku piliki, ka na fai fakafeneʻeki faʻi. Kaku mai ki kau Fitu Tupu 8 mo kau Fitu Tupu 7 la, na laga e Polisea, e Vakalasi ko Poli, a lenei vai foʻou i lenei temi ku teli tuale, o sali la matuʻa ko le pamu. Ko neʻa lenei ku toe nofo fakakaukau ki ai, ke toe fakamanatu a la a malumaluga tafito o tatou mei muʻa, na maʻuli ki ai tupuʻaga ʻāfea la. Ke toe fai o tausi mo fakameʻa. Na ko i ʻaoga faʻi. E tonu ke pati tatou i lenei temi la, e popoto ake latou. Ko leia temi la, i lenei fenua la, na sali faʻi lona vai i tai ko Tufu. Ti tau mo lotou poto i fakakaukau, ke lotou aga pe na fefeʻaki lotou fakakaukau. E leʻe ni neʻa gaʻoi foki, kae ke manatu latou, ke kenu latou a lenei a vai la i ʻuta nei, ke maʻua i le uluvao i ʻuta, ke maʻua se vai ki maʻuli. Talie ko leia lo tatou la maʻuli, ko se vai faʻi e tonu ke tuʻu muʻa i neʻa fuli ki tagata. Ka ko lenei lotou soko o tou maʻuli la, ku matala tatou i lenei temi la, na popoto ake o tou tupuʻaga muʻa la, i temi ʻāfea la, ta ko vai anei, ko le vai ʻāfea mago ia na leʻe se tio matou ki ai, e logo faʻi ki lona fakamatala. Ti tio matou ki lona gaʻoi i o vai, o tio matou ki suʻa vai, pe na feʻaki lona kenu. Ka ko lena temi, kenu lima faʻi. Koi sele faʻi foki latou e pati e sele ki fafatu, e olo faʻi ke kai tātā ke ia latou ane. Ka ki lenei temi, temi foʻou la, ku fakalogologo fuli faʻi tatou i lenei temi la, ki la faʻi ane ke ʻaumai mei tea la. Au. Malie ke au muʻa. E saʻu. E tio i ki temi foʻou lo lenei ku tou takai. Saʻu kolua. Saʻu kolua fakatapu. Ko lenei loa a sosoni leia na faʻu i temi foʻou, ki lenei temi la. Na kenu faʻi ai e tagata i lona kenu lima la. Ka ko nei loa ku tio kotou la ku piki ku simaʻi. Ti ko nei ona la sima, na fai faʻi e Pelia Masau atu i muʻa, na faʻu ia mei ʻalo. Na fakasima ia e puleʻaga la i lena lakaga la e tepe la. O fetuku mai lenei sima la, ta ko lenei tio kotou ki le fasima la, ko le fatu io ia e tasi. O sokosoko mai mei lalo, o paleʻaki o kaku mai ki le fatu io la. Alia loa o fakameʻa ʻoki, ti fai mo lona masini, ti fai loa o pamu ki le fatane ko leia e tuʻu mai mei ʻaluga, ti ko lena le fatane la e kese ia e tane fuli ku ʻaumai ki Futuna nei. Ta ko le fatane la e sanake ia i lona tafa e palasitike, pe una, ka ki ona loto e telemosi e kiva. Ko lenei loa a vai foʻou leia i lenei temi foʻou la, lenei loa ku sali i tai nei ko le pamu. Logo ai ke se faitoʻo, ka ko lenei fua ku sali, ku malie faʻi ta ku sali mai pamu la mei ʻuta ki tai nei. Ku pati faʻi matou i lenei temi la ku malie. Ko lenei nofo ʻaku la ko loku na tupu au i le 1936. Ko loku kau fakatupu lua lenei, a lenei loa e nofo ai au i lenei temi la. Ko le anoʻaga leia o laku nofo, ʻaku Alosio i Alofi nei, fakamuʻa tuʻumaʻu faʻi temi fuli ke faʻi au ki Alofi nei, o nofo faʻi i Alofi nei. E nofo ki ʻAlo nofo i ai kae tatau ai mo Alofi nei. E malie ake faʻasiga neʻa fufuli au kita ki Alofi nei, e mafai ia kita i lenei motu la. Ka ko ʻAlo e faigataʻa le no fafasaʻa le faʻasiga neʻa fuli ala i ʻAlo. Ko gagaʻe faʻi ku fai au temi nei, ku se koi fai pe le ʻafea, koi makeke. Ko temi nei ku gagaʻe faʻi au la faʻasiga gagaʻe ia nei e ʻaoga faʻi au ki ai i Alofi nei, ko le faʻi tutu i lau. Matoʻaga ia o faʻasiga gaʻoi e fai e au. Ka ku fai au makeke i aso. Ti ko ano fai sa faiga saga, faʻasiga neʻa ke ku maʻuli ai faʻi foki au. Ke au ki Alofi nei o nofo la o maʻuli mei ai. I le lako a fai moemoe i Alofi nei ka si fai au a si faiga saga la. E si malie loa foki. E fimalie ake a le nofo i Alofi nei, ta ko neʻa fuli e maʻua e kita i Alofi nei. A neʻa fuli ala mei ʻAlo la, e fai a neʻa fuli i ʻAlo la, e afa atu faʻi i Alofi nei. Aloʻi. Malo faʻi a lau kataki lenei aso. Tau tuku mai loa ka fano ki ʻAlo. Kua tau tuku mai loa ka soso ake loa ki. Felaki atu loa. Ko fā ʻuluaki la, ʻuluaki ake a maʻuli lenei la, ko le ʻaele o fenua nei, e malie ai le fenua nei. Kae kapau foki le si ke ano o fai so feua mei tai, kae nofo faʻi a koe i ʻuta nei. Kae magiti ʻatā foki au i ki vasa katoa le se kai foki o ki sine malie, kae logo faʻi au makeke faʻi loku puaga i temi fuli, temi fuli faʻi. Ko laku fakaʻamu faʻi ki fenua. A lenei sakinake e se tou fia nofo i fenua nei. Ke tou au nofo i fenua nei, ko fenua nei e malie ai. A faʻasiga neʻa fulifuli ala e loto o kita ki ai. Ki maʻuli leia o loto fale la mo kauga fakafenua fulifuli, e afa atu faʻi lenei motu la. Ki le maʻuli leia e afa tatou i ʻAlo e faigataʻa. I lenei temi ta kua ʻapi. Na malie ake muʻa i ʻAlo e faigafie le afa leia o faʻasiga neʻa fuli ʻata leia e maʻua, ta ko i lavaki. Ko lenei temi kua ʻapi la, kua tonu faʻi soso mai ke au ki Alofi nei, o afa atu faʻi neʻa fuli la i Alofi nei. Ala e ʻaoga ki neʻa fakafenua, mo neʻa fakaloto fale, na neʻa fulifuli la. Na au mo ʻoku matuʻa, o maʻuli faʻi matou i Alofi nei. Ti ʻatonaki ti ano matou ki ʻAlo. Ta ko le fiafia kita ta e au kita ki Alofi nei, le maʻu faʻasiga neʻa fuli ala e ʻaoga ki maʻuli la. Fenua leia i ʻAlo la e faigataʻa le afa leia o maʻuli e tasitasiga faʻi faʻasiga neʻa e maʻuli ai kita i ai. Ti ko ʻoku matuʻa la na fai mo au lenei, ti pupuli atu la laua i lenei temi mo iki ʻoku fetaina mo iki tugaʻane ʻoku. Kae ʻafai mei toe nofo i Alofi nei, ki la faʻi neʻa ʻafea na fai e ʻoku loto puaga, a la faʻi toe au mei toe mulimuli faʻi toe fai la faʻi. Ko le maʻuli leia o kita i Alofi nei la. E faʻi kita ki tuʻakau la, ofo mai e loku ta maʻuli, o maʻuli e faʻi ia kita. Kae se ko temi nei, ko tasi lenei temi, tasi lenei tau tupu. E se lave pe mafai latou. Talie ko nei foki e nofo saʻele mo iki, e tio mai latou ki nei ala, tio sola saʻele latou. E se mafai ke au latou mulimuli mai ke aga o sekolaʻi latou ki nei gaʻoi fakafenua la. Ke loto popoto ke ilo ia latou a gaʻoi ala e tonu ke fai la. O lenei e au faʻi au i aso, e se kaku mai latou, ko faʻi tokotasi leia e au faifai nei i Alofi nei. Kua si ko fine fo latou i Alofi nei. Kua au faʻi latou ti ano latou ki ʻAlo. Fenua nei fenua malie, ka si fine fo e fenua i lenei fenua. Fakataputapu ki le mamalo, puleʻaga sau e lua o lo tatou motu. Ti fakatilou ki le tagata maʻu, mo le poto fakamatala ki tou talatuku. Oi le fanoga takai manu afe matila mo takasi. Fakamatagi o ave fua vaka lona tele i le tai ko takai manu afe lana polopolo na fā. Aga o le matagi taumuʻa ki ai matila mo takasi ke tou toli kake. I le mafua o le au kae tau ki ai malaʻe malu lena ko le nofoʻaga lasi. Oi pale ake tega ko ki le tai matila mo takasi na o pe tonu ia. O takai manu afe. tatao, nofolaga e tuku kae mavae o ano. Mali taʻane ku galulu ko Mitiki ko Taputu, a le laʻakau mamiʻo leinei ku matetu. Oi gutu tage, usu kalaga kalaga, fakatoko veleteki i le matapela, fati ai a le laʻakau tagata lona loto ke tuʻu ko lona puleʻaga. Le fanoga takai manuafe, matila mo takasi, fakamatagi o ʻave fua vaka lona tele i le tai, ko takai manuafe na polopolo na fai. Pale ake tiga tuʻu ki le tai, matila mo takasi na ope tonu ia. Ko takai manuafe lau lalaga pale aki le matao lana tao ti toʻo talu ai. Oi gutu tage, usu kalaga kalaga, fakatoko veleteki i le matapela, fati ai a le laʻakau tagata lona loto ke tuʻu ko lona puleʻaga. Tou faiva, tou aga mai na tatou ka mago. Mago! Au ko e ki faiva! Ia, kai tuku atu ia. Au ko e ki leia, kai tuku atu ia. Au ko e, au ko e, kau mamaʻi ia koe. Au ko e, au ko e, kau mamaʻi ia koe. Au ko e ki leia, kai tuku atu Kāiga, ko lenei loa kua ʻoki atu a talatuku o le motu lenei o tatou i Alofi. Fakamālō ke tuʻa lasi ki le potu fakaʻaliki lenei o Vakalasi. Felaʻaki ai ti mo le kakai lenei o Alofi ki le anoʻaga o le fakafaigofie mai o le gaʻoi. Ti matala atu kia koutou kāiga, ko le fakaʻoki atu loa lenā o talatuku fuli ala o tatou i Futuna nei, ko ia e toe toʻo ai lenei faigamālie ke toe avatu ai a le fakafetaʻi mo fakamālō ki le potu fakaʻaliki sau, Keletaona ti mo Tuiʻagaifo, felaʻaki ai mo latou fuli ko le kau ʻaliki katoa o Futuna nei, ki le anoʻaga o le fakafaigofie mai o le gaʻoi, kua matou alofa atu.